Naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiissutip atsiorneraniit sapaatip akunnera qaangiuttorlu naalakkersuisunngortussat Siumup siulittaasuanit ullumi saqqummiunneqarput. Taakkua tamarmik taaneqartut piukkunnaateqarrakkamik aamma sulilluarsinnaallutik aamma neriuuteqarfigeqaagut. Qanorooq naalakkersuisunngortussat ullumi ilisaritinneqarneranniit nutaarsiassiiffiusussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunngortussat nutaat Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip ullumi tallimanngornermi ilisaritippai. Kim Kielsenip Naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaqqinnissaata saniatigut avatangiisinut naalakkersuisunngornissaa saqqummiunneqarpoq. Siumup ataatsimiittarfiani nalunaaqutaq 11-mut tusagassiortunik katersortitsinermi naalakkersuisoqarfiit quliusimasut qulingiluanngortinneqartut saqqummiunneqarpoq. Siumut tallimanik naalakkersuisuusutaqqalissaaq, Partii Naleraq marlunnik, Nunatta Qitornai aamma Atassut tamarmik immikkut ataatsimik naalakkersuisuutitaqalissallutik. Siumut, Partii Naleraq, Nunatta Qitornai Atassullu tallimanngormat maajip sisamaani naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissut atsioqatigiissutigaat maannalu tassa oqartussaaffiit qanoq agguaanneqassanersut saqqummiunneqarpoq. Inatsisartunut ilaasortat qinigaarlaat inissitsiserfiusumik ataatsimiinnissamut marlunngorpat pingasunngorpallu aggersarneqarput. Tassanilu naalakkersuisunngortussat inaarutaasumik akuerineqassapput ivertinneqarlutillu. Ataguli naalakkersuisoqarfiit agguataarneri kikkullu naalakkersuisunngussanersut takulaariartigit. Naalakkersuisut siulittaasuatut avatangiisinullu naalakkersuisutut Siumup siulittaasua Kim Kielsen innersuunneqarpoq. Siulittaasup tulliatut aamma ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisutut Siumumeersoq Simon Simonsen innersuunneqarpoq. Aningaasaqarnermut, sulisoqarnermut, akileraarutinut akitsuutinullu naalakkersuisunngortussatut Partii Naleqqameersoq Pele Broberg innersuunneqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nuliareernermullu naalakkersuisunngortussatut Siumut sinnerlugu qinigaasoq Erik Jensen innersuunneqarpoq. Aatsitassanut, suliffeqarnermut, nunamut namminermut aamma inatsimmut tunngaviusussamut tunngasunut naalakkersuisutut Vittus Qujaukitsoq Nunatta Qitornaaniit innersuunneqarpoq. Inuussutissarsiornermut, niuernermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisutut Aqqalu Jeremiassen Atassut sinnerlugu qinigaasoq saqqummiunneqarpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut aamma nunanut allanut naalakkersuisutut Siumumeersoq Vivian Motzfeldt innersuunneqarpoq. Isumaginninnermut, ilaqutariinnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisutut Partii Naleqqameersoq Anton Frederiksen innersuunneqarpoq. Kiisalu peqqissutsimut ilisimatusarnermullu naalakkersuisutut Doris Jakobsen Jensen Siumumeersoq innersuunneqarpoq. Qinigaaffiullu ingerlanerani naalakkersuisoqarfiit qulingiluaniit amerlineqassanersut nalilersuiffigineqarumaartoq Kim Kielsen oqarpoq. Tassa soorunami nalilersugassaassapput, taamaammat aamma ataaseq isumalluutigerujoorparput toqqorsimatilaarlugu artilissagutsigu arlaatigut tassani naalakkersuisoqarfimmi ataatsimik aamma pilersitseqqissinnaanerput taanna siunniupparput. Taamaattorli oqarusuppunga taakkua tamarmik taaneqartut piukkunnaateqarrakkamik aamma sulilluarsinnaallutik aamma neriuuteqarfigeqaagut taakkua partiilluta, taamaammat takulaarumaarparput qanoq ingerlajumaassanersugut. Naalakkersuisussatut innersuunneqartut saqqummiunneqalermata Inatsisartoqarfimmi malinnaavugut. Piareersarneq. Atortut toqqaannartumik TV-kkut raadiokkullu aallakaatitsinermi atorneqartussat piareersarneqaleruttorput. Tusagassiortunik katersortitsinissap tungaanut pissangasoqarpoq. Soorunami pissanganarpoq kikkut naalakkersuisunngortinneqarnissaat tusassallugu. Pissanganalaarpoq, erinarpoq aamma takunissaa kikkut inississanersut. Pissangagujuppit? Nå, taamatut misigisimanngilanga. Pissangavugut tamaqqitaatai. Kikkut ilimagiviuk naalakkersuisunngussasoq? Uha. Vittukkut soorunami, Partii Naleqqaminngaanniit aamma soorunami, aamma Atassutiminngaanniit kisianni pissanganarpoq kiatsianersoq. Eqqoriaruminaatsilaarpara, soorunalimi ilutsinni eqqartuingaatsiarpugut kikkummita sumut inississappat kisianni nalunartorujussuuvoq kikkut suna område tigussanerat. Tusagassiortunik katersortitsinermi tusagassiortut pissangasunut ilaasut aamma paasinarpoq. Pissanganartoqartuaannarpoq. Kikkut ilimaginngisat qinigaanngitsunik peqataasoqassanersoq imaluunniit ingerlaqqittoqassanersoq, naalakkersuisuugaluartunik ingerlaqqittoqanngissanersoq. Taakkortaa peqqutaasuaannarpoq. Nalunaaqutaq 10-nngortoq pissangatigineqartoq saqqummiunneqarput. Aallartinnarta, tamassi tikilluaritsi. Tassa qinersinerit kingornatigut april 24-ani naalakkersuisooqatigiit, kikkut naalakkersuisooqatigiissanersut aamma partiit sorliit suleqatigiissanersut atsigeqatigiinnikuupput. Taassumalu kingorna qisuariaatit assigiinngillat. Mutsi, tusagassiortunik katersortitsineq naammassivoq. Ilimagipajaareerpit taakku naalakkersuisunngussasut? Ja, soorunami kisianni ataasiakkaalaat tupaallannalaarput kisianni tassa naatsorsuutigikannikkakka taakkuupput. Tassa tupaallakujupputit? Ataasiakkaanik tupaallalaarpunga kisianni tassa ilimagisakka amerlanerpaarpaat tassa taamatut inissipput. Marluk eqqorsimavakka eqqarsaatinni, kisianni sinneri ilai tupaallannartortaqalaaraluarlutik kisianni pissanganartorujussuuvoq qanoq suleriuseqarumaarnersut aammalu illuatungiliuttut uagut akuutinneqarsinnaassanersugut pissanganaqaaq. Kikkut eqqorpigit? Tassa aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taavalu peqqinnissamut naalakkersuisoq. Okay, qujanaq. Taama amerlatigalugit takkissinnaavassi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngortussap Partii Naleqqameersup Philip Brobergip aningaasaqarneq pillugu apeqqutinut ullumi akissuteqarsinnaanngikkallarluni oqarpoq. Aningaasaqarnermulli naalakkersuisutut innersuunneqarsimanini tulluusimaarutigaa. Sulininni suna pingaarnersiuinernik suliareqqaarusussaviuk? Tassa aatsaat marlunngorpat Inatsisartut ivertereerpannga pisortatigoortumik tamakku akisinnaalissavakka. Qanormi ippit? Qanoq misigisimavit? Soorunami tanngassimaarnaqaaq naalakkersuisut siulittaasumik aperitilluni naalakkersuisoorusunnersunga. Taamaammat tulluusimaarlunga akisussaaffik taanna piareersimaffigivara ivertinneqassaguma. Naalakkersuisoqarfiit arlaat illit nammineq orniginartinnerugaluarpit? Tassa naalakkersuisoqarfinni qineqqusaarneq ajoratta. Inatsisartunut qineqqusaarsimanerup kingorna tanngassimaaginnarpunga, tulluusimaartimmanga Kimmip naalakkersuisumut innersuutissallunga. Aningaasaqarnermut tassunga inissinermi qanoq igaajuk? Naalakkersuisoqarfiit tamarmik akisussaafferujussuupput, arlaannaalluunniit neqeroorfigitillugu tassa tulluusimaarfiginartuugaannarpoq qanorluunniit. Siumup siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Partiit mikisut pingasut tamarmik immikkut assigiinngitsunik siunertallit peqatigalugit ataatsimuussusermik takutitsinissaq qanoq qulakkeersinnaaviuk? Tassa soorunami naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni atseqatigiipput, taava tassani tatigeqatigiilluta tamakkua suliat assigiinngitsut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanniit 350 taakkua sulissutigissavagut. Atseerneq pituttuineruvoq, ila tatigeqatigiinnermut tunngatillugu. Taamaattorli aamma suleqatigiinnissaq anersaavani tamatta peqarpugut. Taava taanna atsioqatigiissut malinneqanngippat susoqassava? Tassa naalakkersuisooqatigiinnut tunngatillugu assigiinngitsut suliat periarfissat ujartorneqassapput qaniitseqarsinnaanersoq. Kisianni pingaartupilussuuvoq tassani naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissuterput tassa partiitut, partiiqatigut allat, aamma partiiqatigut allat sinnerlugit isumaqatiginninniarnikuuvugut tassa partiit anguniagaanni. Taama partiit taakkua allat aamma tassa taamatorluinnaq. Partiit sinnerlugit oqariartuutit. Taakkua naaperiussigisimavagut taavalu 350 qulakkeertaqarlutik. Taava malinneqanngippata qinerseqqittoqassava? Oqippallaassaqaaq taamatut oqassalluni, ila takulaariartigu suliassat tamatta uanga isumalluarfigaakka ukua aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngatillugu suleqatigiinnissarput tamatta neriuuteqarfigaarput ajunngitsumik ingerlassasoq. Uani aningaasaqarnermut naalakkersuisunngortussaq tassa Pele Broberg naalakkersuinermik misilittagaqanngilaq. Angisoorujussuarmillu akisussaaffeqartussaassalluni unammilligassarpassuit Taava patajaatsumik suliarineqarnissaat qanoq illit qulakkiissaviuk? Tassa suleqatigiinnikkut tamakkua suliassat oqimaatsiippata oqitsigigaluarpataluunniit suleqatigiinnikkut anigerniartissaassavagut. Aamma taamaalilluni minnerpaamik qaammatit pingasuni tassa oqartarpugut eqqissisimatinneqartarput tusagassiortuninngaanniit suliassanik tassani sukumiisumik pulaniassatillutik periarfissinniarlugit. Aamma uagut tassani tapertaagimaarpugut assigiinngitsunik ikiorlugit apeqquteqassappata. Saniatigullu aamma siullerpaamik taamatut pisoqalinngilaq, taamaammat uanga ernumassutissaqanngilanga aamma Pele tassani kivitsinissaanik naatsorsuutigeqaara. Taava uani Partii Siumut namminersulivinnissaq pillugu massakkut naalakkersuisooqataalersussani allaanerusumik tassa isummerpoq, tassa uani namminersulivinnissaq nukinngunneqassanngitsoq. Uani taava sooruna naalakkersuisoqarfik taanna Siumuminngaanniit akisussaaffigineqalissanngitsoq? Uani namminiilivinnissamut tunngatillugu periarfissaritit assigiinngitsut eqqartorneqartarnikuuqaat. Aamma massakkut tunngaviusumik inatsisissaq suliaq naalakkersuisoqarfimmut, tassani naalakkersuisoqarfiup taassuma isumagisassarilerpaa nakkutigissalluni taanna suliarineqarnissaa. Taava taassuma kingornatigut namminiilivinnissamut tunngatillugu periarfissaritit suunersut taakku suliassat tullinnguutissaassapput. Kisianni massakkut tunngaviusumik inatsisissaq suliarineqartussaassooq. Taava taassuma kingornatigut taamanikkussamut naammasseriarpat namminiilivinnissamut tunngatillugu suliassat ingerlanneqalissapput. Kisianni soorunami aqqutaani qulaajagassanik ulikkaarpugut aamma sunaluunniit suliaq naalakkersuisooqatigiit suliaat namminiilivinnissamut tunngatillugu siunnerfeqarpoq tamarmi. Taanna namminiilivinnissaq eqqarsaatigissagaanni qanoq sukkatigisumik taanna suliarineqassava? Torersumik ingerlanneqassooq, eqqissillutik tamakku suliat assigiinngitsut suliarissaassavagut. Katataqassanngilagut, taanna arlaleriarlugu taanikuuarput, taamaammat suliat sukumiisumik suliaralugit ingerlanneqartussaassapput. Akisussaaffiit aamma tulleriiaarneqarnissaat taakku tigoqqavissagut, tulleriiaarneqarnissaat aamma taanna suliassaavoq, aammalu ilinniartaanikkut qaffassarneqarnissarput pisariaqarpoq, taamaammat suna tamaviisa ataqatigiipput, aningaasaqarnerput patajaatsumik inissinneqarnissaa. Tamakku assigiinngitsut qulakkeeriaratsigit suliassat ingerlalluarnissaat tassa taanna naatsorsuutigisariaqarpoq. Siumup siulittaasua Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu. Aalisarnermut naalakkersuisunngortussap Siumumeersup Erik Jensenip aalisarnermut inatsisissaq ukiaq Inatsisartuni siullermeerneqartoq, suli attanneqartoq aaqqitassaqartorli oqarpoq. Siumup qineqqusaarutaani taanna allassimavarput, aamma naalakkersuisoqatigiit isumaqatigiissutaanni allassimasut taakkua aallaavigalugit aalisarnermut inatsit piareersarneqassaaq, soorunami arlaatigut teknikkitaatigut iluarsassartaqarpat taakkua soorunami aamma oqaloqatiginnerit assigiinngitsut aallaavigalugit taakkua naammassiniarnissaat taanna soorunami suliassaavoq Inatsisartuni ataatsimiititaliami kiisalu aamma GE, KNAPK, aalisartut piniartut peqatigiiffiit kattuffii aamma tamaasa suleqataatillugit minnerunngitsumillu aamma innuttaasut aamma akuutillugit taanna naammassiniarneqarnissaanut soorunami piareersimakutsoorpoq. Tassa imaappoq, aallaqqaataaneernavianngilaq una suliaq ingerlareersoq ingerlateqqiinnassavarsi. Tassa taanna qineqqusaarnermi aamma taanna oqaatigisaqattaartarnikuuarput, teknikkitai arlaatigut immaqa aaqqitassartaqalaarsinnaavoq, kisianni attanneqarpoq suli taanna taamatut iseqqukakannerluni saqqummiussinnaanissaa. Kisianni oqaloqatiginnerit assigiinngitsut aamma susassaqarfimmut pulaqqaalaarnissaat taanna kissaatigissavara, taamaattumillu taakku kingusinnerusukkut immaqa uterfigisinnaagutsigu pitsaanerpaarpaajussaaq. Aalisarnermut piniarnermut naalakkersuisuusimasoq Karl-Kristian Kruse sooq naalakkersuisutut innersuunneqannginnersoq apeqqutigineqarmat Siumup siulittaasua ima akivoq. Siumup akissuua innuttaat namminneq kissaatigigamik Inatsisartut akornanniikkusulluni. Taannalu aalajangigaa ataqqillugu pivoq. Atassummi taaguunneqarnerpaalluni Inatsisartunut qinigaasoq Sivert K. Heilmann naalakkersuisunngunnginneranut suna pissutaanersoq tusagassiortumit aperineqarami akivoq Atassutip inuusuttaani siulittaasup naalakkersuisunngornissaa innersuussutigisimallugu. Oqaatigissavara Aqqaluaq Jeremiassen Atassutip inuusuttaani siulittaasoq nuannaarutigeqalugu inassutigisimavara naalakkersuisut siulittaasuanut aammalu inuussutissarsiornermi naalakkersuisunngorsinnaaneranut periarfissaq taanna tigoqqullugu. Taannalu ilassilluarmagu Atassutip siulittaasuatut assorsuaq nuannaarpunga akuerineqarmat. Taamaammat periarfissaq inuusuttoq pikkorissoq inuusuttut saqqummilaarnissaminut taavalu aamma misilittakkat tassani annertusiartussapput taavalu Aataatut oqaatigineqartarpunga aamma misilittakkakka atorusuppakka Inatsisartuni oqaluttarfiani tassani paarsisuunissara taavalu inuusuttoq PNCR isertikkutsigu aamma tassani Atassut aamma tassani nukittuumik inississinnaanerat takorluugaqarpugut, taamaalilluta nukigut siaarsinnaavarput. Ilaa torrak. Avannaani Kommunit nutaat marluk Qaasuitsup Kommunerisimasaaniit 111 million kroninik kingornussissamaaraluarput. Toorsaasinerulli ingerlanerani kingornussassat ikilisimapput. Maannalu kingornussinatik akiliisitaasinnaanngortut Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip oqaatigaa. Qaasuitsup Kommuniani borgmesteriusimasup Ole Dorphip decembarip naanerani 2017-imi ilisimatitsissutigaa kommuninut nutaanut marlunnut, tassa Avannaata Kommunianut aamma Kommune Qeqertalimmut karsi 111 million kroninik imalik ingerlateqqillugu. Aningaasalli taakku kommuniusimasumi toorsaasinermi atorneqarsimapput. Ane Hansen naapertorlugu akiliassanik ukiuni arlalinnik pisoqaassusilinnik nassaartoqarsimavoq. Maannakkutut isikkoqartillugu aningaasat amerlanerit atorneqarsimapput, akiliassannguinnarsinnaallutillu, Ane Hansen taama oqarpoq. Nunatsinni meeqqat atuarfii pitsaanerulersinniarlugit kommunit tallimaasut suliniuteqarput. Suliniullu katillugit 200 million kronit sinnerlugit naleqassaaq. Taamaaliornikkut inuusuttut karakteriginnerulernissaat ilinniarfinnullu ingerlaqqittartut amerlanerulernissaat siunertarineqarpoq. Meeqqat atuarfianni atuartut 8500 ukiut tulliuttut tallimat ingerlaneranni atuarfigissaarnerulissasut kommunit pingaarnertut suleqatigiinnermikkut anguniarpaat. Kalaallit Nunaanni meeqqat atuarfiata qaffassarnissaa qulequtarineqarluni. Suliniummi nakkutilliisuutitat suliniut oqaluttuarisaanermi pingaarutilittut taavaat. Ilinniartitseriaatsit nutaat ilinniartitsisut pikkorissarneqarsimasut atortullu atuartitsinermut naleqqussarneqarlutillu pitsaanerulersinneqarnissaat suliniutaalluni. Atortullu teknologiskiusut digitaliusullu suliniummi qitiupput. Atuartut ilinniartitsisullu tamarmik iPadimik tunineqarnissaat pilersaarutaavoq. Qaqortumi ullaap tungaa utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi najugallit sulisullu naalakkersuisunngortitsisoqarnissaannik pissangallutik utaqqisut najuuffigaagut. TV ikillugu pissangallutik utaqqipput, neriuuteqarpullu. Pissangaqaanga, utoqqaat oorarsiaa allilaassapput taama mikitigisut. Soorunami pissanganarput qanoq pilersaaruteqarneri tusaasallugit pingaaruteqarput. Utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi sulisut akornanni naalakkersuisunngortumit utoqqaat eqqumaffigineqarluarnissaat kissaatigineqarpoq. Neriuppunga utoqqaat eqqumaffigilluassagaat. Taavalu tapersersorlugu ilanngarteritiinnarnagit. Pissanganaq isumalluassuugut soorunami. Sipaarfiginiarneqannginnissaat kissaatigineqarpoq. Utoqqaat qanga ulapittuunikuupput taakkua uagut pinngikkallaratta. Taava maannakkut sipaarniarfigiinnarnagit pisaartilaarnerusassagaat. Qilanaaqaagut sullernissatsinnut. Naalakkersuisunngortitsereernerup kingorna utoqqaat uterfigeqqissavagut. Isumalluarput. Pikkoreqaat. Pissangagunga. Taakku siuliorsuisunngortut qanoq isumaqarnissaa pissangagikkaqaakka. Qaqortoq alliniassooq. Nuuk kisiat pinnagu. Naalakkersuisunngortumik ilisarisimasaqarluni tulluusimaarpoq. Siumut inuiaqatigiinnut taasarakku ulloq taanna sunaaffa inuuissiortoq erngitaqqittaarama niviarsiaqqamik. Taamani taasalerakku inuiaq. Soorunami isumalluarfigivakka. Taamaammat ataqqivakka sulilluarnissaannillu kissaallugit. Hurra! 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 Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut, eqqaamalluguli KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatissiaq Unnugiaq tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut isiginnaarneqarsinnaassammat. Maanngaanniit uagut oqaannassaagut, unnussiorluarisi.